34 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Antimurin pagmasusyan taya ing kapiestan nang Santa Catalina ning Alejandria. Iyabe tala naman kaniting Santa Misa ding intensyon ding balang metung kekatamu bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin iyabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses at sablang frontliners mabilug a yatu a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit at miapektuan na kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagwa. Para king Triduum king Our Lady of Miraculous Medal, ding magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya, panimunan da ri Boy and Bebot Dabu, Mr. and Mrs. Bot Paule, Concordia Sagad, Jamus and Karen Yambao, Telma Pauma, Mr. and Mrs. Diosdado Dampil, Mr. and Mrs. Wilson Isidro, Gladys Paraon, Jun Dimson, at Jeff and Agnes Mercado. Para king kapasalamatan da ring karelang pamilya, Sister Yoli Pineda, Mr. and Mrs. Ernie Maliari, Albert Makaspak, at ding Holy Rosary Academy community. Para king birthday nang Paula Maliari, at antimurin para king special intention da ring karelang pamilya, di Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Mayora Esmeralda G. Pineda, Chris and Mel Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcilla, Joy Escoto, Nicole Elena Nucum, JC Lugtu, Ralph Lawrence Layug, Aurora Manuel, Serapin Tolentino king kayang successful transplant operation, at antimurin kang Rosan Flores para king kayang successful operation. Para king malagwang kapaldanan da ri Agustin Nelson Bitug, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Nit Sabado, Mauro Bitug, Jelo Layug, Rose Layug, Melencia Regadio, Angela Suarez and husband, Serapin Tolentino, Myra Mercado, Leticia Manabat, Grace Bernardo, Ricky Felipe, Mark, Ryan, Eric, Gabriel, and Margot Songco. Iyabe tala naman karing panalangin tamu ding sablang kaladua, lalung-lalu na ri Georgina Angbueco, Chance Marie Mereno, Maximo Danan, Maria Luz Danan, Robert Danan, Emigdio Lingad, Bienvenido Limson, Enrique Dimson king kayang first death anniversary, Robina Sanchez, Milagros Sanchez, Roberto Sanchez, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Carlos David, Emilia Bansil, Teresita La Union, John Michael Pangilinan, Elizabeth Manalansan, Salvador Matias, Reynaldo Bartolo, Lilia Gonzalez, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Bale na pari, bale na ari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, ban kaya munye, ganap a patutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisanmetung king Banal a Espiritu, Mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Ikang miputung king korona nang Santa Catalina, king pamipatutu na king kasalpantayanan Kristiano, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang tikian a bakas Santa Catalina, king pamidaun na king bie na, para king ikaligaya ning Ibpa, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang munye tetagan kabiasnan kang Santa Catalina, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, binye mu kang Santa Catalina ing tetagan patutu king Ebanghelyo nang Kristo, angga king penandit a dinaun na ing kayang bie para kaniti. Kapamilatan ding kayang panalangin, sapan mu keng mibata king sablang kasakitan, pauli ning lugud mi keka. Pagdulapan da ka sana king kabilugan ming pusu, uling ika ing bukud mung panibatan ning bie. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, ikit ke ing metung pang makapagmulalang tanda ning banua, pitu lang anghel a magdalang pitung salut. Deti ila ring katataulian karing salut, uling kareti miyangganan ing mua ning Dios. Atin kung ikit a balamu dayat malat a kristal a milalablab, ikit ku la naman ding migtagumpe laban king lasip at king larawan na, at laban king makilagyung katumbas ning numeru. Makatalakad la king balamu dayat malat a kristal. Tatalnan do ring alpang binye ning Dios, daralit de ing dalit nang Moises a talasuyu na ning Dios, at ing dalit ning Kordero, ngara, O Ginung Dios a mayupayang tutu, marangal la at makapagmulala ring kekang dapat, O Ari ning bansa, matulid la at katutuan ding kekang dalan. Ninu ing tumakut keka, O Ginu? Ninu ing munye kapurian king kekang lagyu? Uling ika mung bukud ing banal, ding sablang bansa lumapit la at samba la keka. Uling ding sabla ikit do ring matulid mung dapat. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Marangal at makapagmulala ring sablang dapat mu, O Ginung Dios a mayupayang tutu. Marangal la at makapagmulala ring sabla mung dapat, O Ginung Dios a mayupayang tutu. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan, king sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Marangal la at makapagmulala ring sabla mung dapat, O Ginung Dios a mayupayang tutu. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakilala nang tune. Ing pengaku na king balen ning Israel, e na kalingwan, karela mitmu yang lugud ampon katapatan. Marangal la at makapagmulala ring sabla mung dapat, O Ginung Dios a mayupayang tutu. Malingongo ka, O dayat malat, pati na ing sablang atyu keka, dalit ka, O yatu, kambe ring manuknangan keka, ikayung sablang ilug, makpak ko ngan, ikayung sablang kabundukan, miyabiebie kong tulang dalit. Marangal la at makapagmulala ring sabla mung dapat, O Ginung Dios a mayupayang tutu. king arapan ning Ginu, uling daratang ya ban yatu keyang pamahalan at ukuman ding tau kambe ning katuliran at keyang pangabiran. Marangal la at makapagmulala ring sabla mung dapat, O Ginung Dios a mayupayang tutu. Parangalan tayu pu ngeni ing Mayap a Balita. Aleluya, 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 aleluya. Magsadya kayu, manalangin alang patugul, ban maging karapat-dapat kayung makayarap king Anak ning Tau. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamipasya king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Pandak-pandak kayu at ligaligan. Idala ra kayu karing sinagoga at ditisan at ipasukul. King uli ku, iyarap da kayu karing ari at karing gobernador. Iti ya ing maging masanting yung pamikatagun, ban munye patutu tungkul kanaku. Ipanatag ing lub yu, e ko paibalisa nung makananu yung idepensa ing kekong sarili. Uling aku, dinan da kayung kabiasnan, at amanung e na agyung labanan o tulutan ning ninuman karing kekong kasalang. Agyang ding pengari yu, kapatad, kamag-anak, at kakaluguran, ipanganyaya ra kayu, at ipapate da la ring mapilan kekayu. Pikasaman da kayu uli ku, dapot metung man king buak yu alang mabating. Magpakatatag kayu, uling king kekong kapibabatan karin yu kamtan ing kaligtasan. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ngening aldo a iti, pagmasusyan taya ing ausan tamung Red Wednesday. Makaparikil ya actually ing aldo a iti para karing mengalupig a Kristiyano. Ating metung a organisasyun, no? Lilista na la reng bage-bage makapagmulala keti king yatu, no? Ausan deng World Watch List, World Watch List. Agpang kening pamanyuri da rening keng karelang pamag-research, no? Dening ining World Watch List. Balu yu, ketang petsang 2018, 2018, there are 245 million a Kristiyanung me-persecute. 245 million victims of persecution a Kristiyanu. Ing ratio agpang kening suri da is one for every nine Christians ing mapa-persecute, no? Maliligalig. One for every nine Christians. Siguru keti e tamu pa masyadung panamdaman. E pa masyadu, pero dakal nang biktima keti, kekatamu keti, no? Makanyan mu naman, detang makipaglaban keng katutuan, makipaglaban king katutuan. Aduang bage ing pakipaglabanan ning metung a Kristianu, ing katutuan at ing katuliran, no? What, the truth and justice. Ya pin ing pakilaban na ning metung a Kristianu, ing katutuan at ing katuliran. Anya pin, siguru papansinan yu, kening EJK a mangapalyari, no? Ing Santa Iglesia, yang matapang lalaban. At maralas, uli na ning pamalalakaran na, na pamalalakaran tamu, king katutuan at king katuliran, deng mayupaya, ila ring maging kasalang na ning kekatamung simbahan. Ding mayupaya, ding mabandi, ding atyu king posisyun, menasa, ila ring maging kalaban na ning Santa Iglesia. Uling menasa, ding papairal king bage-bage kalaraman, corruption, injustice, ila pin ding manungkulan, ila pin ding mayupaya, ila pin ding mabandi menasa, uling atin lang kapangyarihan, no? Anya ila ring menasang maging kalaban ding Santa Iglesia. At itamu ing tatalakad. Ita ping misan ating metung a diaryung, actually, ausan da lang clandestine diaryu. Detang mu sabian, not for public consumption, ngaran e. Gagawan da la reta medyo pasalikut, no? At hindi, ngeni pin malilyari na, actually, malilyari na. So, that was many, many years ago, sometime in 1985, inyang atin lang pepalwal na ating mapilan a katau keti mabilug a yatu a misasanmetung, no? Para lupigan de at kontrolan ing mabilug a yatu. Ing pake ra, there will only be one state. It is a one state world, no? Ila mu reng matutupad a batas. At agpang ketang istorya nga ita, ing Santa Iglesia Katolika, ya mung matatag at matibe lalaban kaniting upaya. Anya pin siguru, anya pin nung apansin yu kanta, ating memaglual anti-Catholic kai, anti-Catholic movies, write-ups, itang Da Vinci Code, no? Detang Temptations of Christ, dakal la ring memaglual, sisiran de kredibilidad ing Santa Iglesia Katolika. Uling ya mu bukud ing matapang lalaban, upayang ban e da akontrol dening taung deti, no? Dening ausan tamung coronavirus, no? De mengapalyaring gawa lang tau, metung la reni karing paralan da. Dening taung mayupayang reni, buri deng ikontrol ing mabilug a yatu under one state. Lalam ning metung kayupayan na ila mu wari, no? Ding oligarchs, a yamanuan da, ila mu reng magkontrol keti mabilug a yatu. At yan ing kekatamu ngening kasalukuyan, no? Yan ing maging bunga. Uli na nitang kekatamung pamanalakaran king matulid, itamu Katolikung menasa, Kristiano, dakal la namang Kristiano, bista man e tala kalupang Katoliko, pero Kristiano lang panalakaran ing katutuan, no? At ing katutuan at katuliran, yan ing pakipaglaban tamu king lagyu nang Kristo. At e bilang makapagmulala, uling i Jesus mismu, king kayang kapanaunan, penaral na na iti. Memie yang babala na itamung manalakaran king kasalpantayanan, danasan tamu. Ating pekamasakit, no? Pekamasakit, ding mismung pengari, kapatad, kakaluguran, kamag-anak, ila pa ring manganyaya kekatamu, ban litisan da katamu at parusan. Ding aliwa ngana mangamate la, dapot ding aliwa, magdusa lang katakut-takut. Magdusa lang katakut-takut. So, oyni ing babala nang Jesus kekatamu. Bayu ngana miras ing kawakasan ning panaun, mapalyari la reting bage-bage nga reti. Anya pin nung apansinan yu, dening Ebanghelyung mituki-tuki ngeni, makaparakil lang, mga karanasan lang mangasakit a danasan na ning metung a Kristiano, karanasan lang mangasakit a mangaintulid king kapagsadyan para king panyatang nang pasibayu ning Ginu. Ausan tayang end time, end time. Ibig sabihin, kapupusan ning yatu, kapupusan ning panaun. Kapilan mapalyari iti? Actually, migsimula na. Ing end time, migsimula na. No? Magsimula inyang i Jesus paitas ya banua, angga potang datang yang pasibayu. That is the end time. Inyang paitas ya banua ing Ginu, inyang mapupus na ngan ing kayang misyun, angga potang magbalik yang pasibayu. That is the end time. At ing end time, kapupusan ning yatu, e me asukad according to the numbers of years. E me asukad according to the numbers of years. Alang makibalu agyang ninu. Agyang Jesus mismu sinabi na, no? Ing Ibpa mung atsu banua yang makibalu. Ing makapagtaka kekatamu, ot pipili tamung pakialaman itang para king Ibpa. Pipili tamung pi-predict nung kapilan ing mapupus ing yatu. So many times, mig-predict ya ing tau tungkul keng kawakasan ning yatu, no? Late, itang peka-latest, ya pin itang year 2000. In the year 2000, mag-expect lang something spectacular a mapalyari, a malyaring kawakasan na ning yatu. And there were many other times na ating minye palatandanan at minye date nung kapilan mapupus. Linabas la ngan deta. Dapot, e pa mu rin miras, ing ausan dang end time. Malyaring ing kekatamung end time, e pin ing partikular tamung kapupusan, potang mamamate tamu. Pero itang talagang panyatang nang pasibayu ning Ginu, alang makibalu agyang ninu. Anya pin ngana nang Jesus napun, no? Napun king Ebanghelyo. Ana, e yu ngana pakiramdaman, ana, detang taung sasabian da, "Aku i Kristo," o ing kapupusan miras na, e kayu ngana paipirait, pailoku karening taung deti. Uling e ya concern, anu karakal deng, what do you call this? Chain letters. Chain letters, chain prayers. Na patse pinutut me itang pangadi nga ita, e ne effective. Wow! Wow! Patse uli mu ngan e me sindu itang chain prayer a ita o itang chain letter a ita, ha? E ne maging effective king Apung Ginu. O, dalu lang klaseng kaisipan deni. Ha? E me kontrol ing Apung Ginu. Ot kokontrol me ing Apung Ginu. Anu karakal deng mangutang? Amu ngana, dening chain prayers a reni ngana, istung kaya magigilti kami nung e mi la i-send. Uling pota kanung padan, nung kanung e kami mag-send, balamu mu ating karmang dugpa karela. Wow! E yu panwalan deta. Ha? E yu panwalan. Bakit a kontrol taya ing Apung Ginu? Ha? E tana man a kontrol ing Apung Ginu. Mayupaya ya kesa king nanu pa mang upaya keti king yatu. Uli mung dame itang chain, e na nakapakiramdaman ing Apung Ginu. E ne man makanyan a kaklakabuntuk ing Apung Ginu. E ne man makanyan a kakuyad a isip ing Apung Ginu. E me mu sindu itang chain, e ne maging effective. At makarma ka, ikang e mig-continue, e makanyan a kalupit ing Apung Ginu tamu. E yu paniwalan deta. Aling ating mangutang maralas kanaku. No, no. Deta kanung chain prayer sa reta o chain letter sa reta. E tala dapat, nung nanu ing kekatang attitude. Pekibatan ku la, nanung palage yu king Apung Ginu? I-control taya, itamung mag-control kaya? Uli mung e me kinontinue itang chain, maputut ya ing grasyang babie na kekatamu, o parusa na katamu, simply because pinutut taya itang chain letter a ita, o itang chain prayer a ita. Pipili tamung kokontrol ing panaun ning Apung Ginu. Pipilit tayang ikontrol ing panaun ning Apung Ginu. E taya kontrol. Anya e ke taya a-predict. Ing kekatamung concern, aliwa nung kapilan mapupus ing yatu. Ing concern tamu, pakikwanan tamu, potang datang ing kapupusan, o potang datang itang kaganapan ning pamagari ning Dios, mibilang tamu karing pagarian na, ya pin ita ing maulaga, ya pin ita ing pagsadyan tamu. Aliwa nung kapilan datang. Datang at datang, ala tang pakialam. That is the business of God. That is not our concern. Ing concern tamu, potang datang itang panaun a ita, makasadya tamu at mibilang tamu karing pagarian na. Tungkul keng pamagluping, pamagligalig karing Kristiano. Mipaintagun ngening aldo a iti pin, pagmasusyan taya ing fiesta nang Santa Catalina ning Alejandria. Balu yu ining santa ngeni, makapagmulala. Ikwa nang pisamut-samut king kayang pangatau, ding bage-bage e miyakma-akma. Ikwa nang apiyabe-yabe. Munang dili. Ing tau ngeni, ing babai ngeni, agpang king istorya, no? Metung ya, nung e man pekamalagu, metung ya karing pekamalagung babai ketang panaun a ita. Metung ya karing pekamatalino, no? Beauty and brain. At iliwa pa ita, mabandi ya, anak yang ari. At ing pekamasakit pa, meging banal ya. Masakit yang yabe ing kabanalan ampong beauty and brain. Masakit yang piyabe. At the same time, ing pibandian, metung yang anak na ning metung a ari. Ing tau ngeni. Inyang bayu-bayu, bayu ya mekomberte keng Katolisismo, no? O keng Kristianismo, no? Metung yang medyu arogante ya datang, no? Nung ninu man ngana ing bisang maglolo kanaku, dapat nang igitan ing lagu ku ampong gelingan ku. So, makanyan ya ka-arogante. Neng agpang keng istorya, misan a aldo meninap ya. Ing apaninap na, misasabi ya kanu i Jesus ampo i Mary. At ing pisasabian da, kitnan ne kanung Mama Mary i Jesus, ha? "Kaluguran me i Catalina?" ngana kanu. Ngana kanu kang Jesus, no? "Yang tutung pekamalagung diling babai," ngana kanu. Pekibat na kanung Jesus, "I Catalina," ngana kanu, "e ya malagu." Ketang pakibat na ngeni, mipagising ya i Catalina, Santa Catalina. At mengutang ya kareng taung mangabiasa tungkul keng paninap, nung nanu ing kabaldugan na. At ing metung a mekibat, ing lagyu na Ananias or Ananias, no? Agpang ketang istorya ngeni, agpang ketang nganang paninap mu, ing buri nang sabian, e ka pa malagu arapan ning Dios, uling e ka pa mebinyag king lagyu nang Kristo. Nya ketang penandit a ita, megaral yang pilosopo, pilosopiya, at ing sablang katuruanan ning Kristiano, pegaralan no ngan, at mebinyag ya. Ing milyari, yang meging tagapagtanggul da ning Kristianismo. Nya inyang itang metung a emperor ning Roma, i Emperador Maximino, no? Pepalwal yang kasulatan tungkul king ding sablang sasakupan ning imperyo ning Roma, dapat dang samban ding karelang dios-diosan. Ing gewa nang Catalina, e memintu, e ya memintu. Uli na nita, kinangwa yang 50 pilosopo, philosopher, i Maximino, ing emperador, at pekipaglaban no kang Catalina, ba dang patutuanan at paninsultuan ing kayang kasalpantayanan. Ing milyari, ing uli ning kayang gelingan, no? Dening 50 pilosopo, philosopher, ila ring mekomberte at pepabinyag. Anya pin itang kasebian na keni ini, ngana ni, ipanatag yu ing lub yu, e ko paibalisa nung makananu yung idepensa ing kekong sarili. Uling aku, dinan da kayung kabiasnan at amanung e na agyung labanan o tutulan ning ninuman karing kekong kasalang. Mipaltutu ya ing kasebian a ini kang Santa Catalina. Inabayan ne ning Ginu ing kayang, ing Santa Catalina, pigkaluban neng kabiasnan, alang makalupig ninu pa man. Nya retang 50 nga reta, mekomberti la king kamuan ning emperador, pepaparalis ne karetang gulung, makapadurut lang tandus, makapadurut lang tandus, no? Pero mengalasak ya kanu. Agpang king istorya, mengalasak la. E ya mete i Santa Catalina. Nya mepilitan yang pepatabtab ne batal. Bayang apapate ining babaing ini. Mete yang manalakaran king kasalpantayanan. Mipaintagun ngeni mu naman aldo ngeni, ing pekatema na ning Red Wednesday, ya pin ing tungkul king COVID-19. Buri da la namang parangalan detang kekatamung frontliners, detang memanalakaran, migsakripisyu, migdaun bie para sumuyu karening biktima na ning COVID-19. At ila reni ring munye patutu na e tamu dapat masisira lub king nanumang daranasan tamu king bie. Ating tau, ating pangtaung tapat king kekatang kasalpantayanan a makasadyang magdaun bie nung kailangan, alang-alang king katapatan da king katuruanan na ning Ginu. Dening tau ngareni, bista man e la seryang pemate, kalupa nang Santa Catalina, aus tala pa mu reng martir, uling mete la king kagagawan da ring taung mangarok a nasa. Uling balu tamu, ining COVID-19, gawa yang taung marok a nasa, anti limong meging biktima, at ila pigtanggul da la dening taung mengasakit kaniting COVID-19. At king pamagtanggul da kareti para mikabie la, ila rugu ring mengasalaula, ila ring mete, alang-alang king kapagnasan dang sumuyu at sumaup karening biktima na ning COVID-19. Anya, para karela, ining Red Wednesday ini, kekatamu ya namang pagmasusyan anting parangal karing biktima na niting COVID-19. At talagang migpursiging manigobra o sumuyu para king kapakanan da reging biktima na niting COVID-19. Anya, metung yang maulagang bage, metung a maulagang bage, itang tauling dake ning ebanghelyu, yang munye inspirasyun kekatamu, nganang Jesus, "Magpakatatag kayu, uling king kekong kapibabatan, karin yu kamtan ing kaligtasan." Magpakatatag kayu. Bale yu, potang pigugunaman keng personal ining ebanghelyung mababasa ngeni, agad ku sabian keng sarili ku. Agyang e ka mate, agyang e ka mate king lagyu na ning Ginu, mate ka rin. Agyang e ka mate, agyang e mu pagnasan ing mate alang-alang king Ginu, mate ka rin. Ha? O te ka pang mate, o te mu pa arapan ing kamatayan, ating katuturan. Mete kang ating katuturan. Aintindian yu ing buri kung sabian? Apa magdusa, tatakut tang magdusa. Tatakut tang magdusa. O bisa ka te bisa keti king yatu. Ha? Kayabe taya ing pamagdusa. Ha? Sangkap taya ing pamagdusa. Magdusa tamu ngan keti king yatu. Sangkap ne, e mu ne manalako. O te ka pa magdusang ating parasan king bie para king Apung Ginu. O te ka pa magdusa para king Apung Ginu. Atin ka pang maragul a kapanayan king bayung bie ipagkalub na keka. Kesa king bisa ka te bisa, mate karin, mete kang alang parasan, mete kang alang katuturan, ala kang dasan, nanu pa man. O teka pa makipagsapalaran king Apung Ginu. Makipagsapalaran ka king lagyu ning Apung Ginu. Ana pin ing kasabian, e keti kanu king yatu, ing bie sugal ya. Tutu, sugal ya. Oneng, patse sinugal ka keti king yatu, ha? Kareng sugal tamu king kasino, amu nang sumambut, amu nang masambut king kasino. Pero, nung sugalan taya ing Ginu, sugalan taya ing Ginu. Ha? Isugal tamu ing sarili tamu king Ginu. Ala tang kasambut. Agyang mate ta pa, sinambut ta pa mu rin. Agyang mate ta pa, sinambut ta pa mu rin. Aintindian yu? Ha? Aintindian yu? O te ta pa sugal king Ginu. Imbes na taya kang weting, taya me ing sarili mu king Ginu. Taya kang weting, amu nang sumambut, amu nang masambut. Taya ka king Ginu, ala kang kasambut. Mibata ka mu, mibata ka mu, mibata ka. Patse ikua mung mekapibata king sugal mu king Ginu, karin mu akamtan ing kaligtasan. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Kapatad, manalangin tang taimtim, ban ing Dios itugtug na ing kayang kanuanan king Santa Iglesia at king kekatang bansa. Nga tamung manalangin, Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para king meto Iglesia ning Dios, agad ne sanang adala king marayung aslagan ing mensahe nang kalayan at kaligtasan Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk tamu king kasalpantayanan, pelablaban ning Espiritu ning Dios, ipakit da sa kekatamu, nung makananu tang asane ing katarungan panlipunan at ing tune lugud Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk tamung pambansa, ila sana kalupa ring pambansa tang bayani, makasadya rang idaun ing karelang bie para king kalayan ding karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang ngan makatipun keti, atalastas ta sana king ing katimawan e datang kapamilatan na mu ning pamagmalasakit ding kekatang pamuntuk politikal, nune munang dili, ibat karing kekatang sarili, kapamilatan ning pamirake ta karing aliwa king sablang mayap, ipanalangin ta king Ginu. O panuanan me ing kekang balayan. O Ibpang atsu banua, balikdan meng mitmung lugud at pakalulu ing kekang bansa a inaus mu king kasalpantayanan Kristiano. Ipaglualu mu kami king sablang panganib. Palulutan mu kami king kekang kasalpantayanan, king kekeng kasalpantayanan, at mitatambayan at alakad mi ya ing kekeng bansa king katuliran, lugud, at kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kunin biyayang nagmula sa pagpapala mo, tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Tinapay na nagmula sa butil ng trigo, pagkaing nagbibigay ng buhay mo. At alak na nagmula sa isang tangkay ng ubas, inuming nagbibigay lakas. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo, tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios ning lugud, itugtug mu sana ing kekang kalam kareting kekeng ain, at pasinginangan mu ing kasalpantayanan mi. Kalupa ning kasalpantayanan a pisiag nang Santa Catalina ning Alejandria, kapamilatan ning keyang daya. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing banal mung martir, i Santa Catalina, tikyan na ing alimbawa nang Kristo, a dinaun na ing kayang bie para king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing kayang kamatayan, papasiag na ing kekang upaya a saslag king kainan mi anting tau. Pipilinan mu ring maina at pasiknangan mu la king pamipatutu ra keka kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilut mi ing kekang ligaya, lain makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya. Bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, Santa Catalina a kekaming pagmasusyan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan at pagsadyan mi ing panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisanmetungan mayagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ya i Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kengkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Pamangan mi aldo-aldo babie mu ngan, tuknangan mi malan mi nanu man ing kailangan mi. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para king bie a pikalub mu kekami. Pamangan mi aldo-aldo babie mu ngan, tuknangan mi malan mi nanu man ing kailangan mi. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para king bie a pikalub mu kekami. Pamangan mi aldo-aldo babie mu ngan, tuknangan mi malan mi nanu man ing kailangan mi. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, mipasingnangan kami kapamilatan ning misteryu niting Eukaristia. Kapamilatan na naman sa ning pamikiapus mi king katapatan nang Santa Catalina ning Alejandria at ning sarili ming kapibabatan, makapakirake kami king pengaku mung bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin para karing miangubie. O Dios a Ibpa mi, ing lugud mu miraras karing mabie at karing mete. Pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu at lugud. Sinese meng pamilya mi kaniting lugud mu, At ing lugud mung alang kamatayan, ya ing tayud mi karing kapatad ming meangu bie. Pasalamatan da ka king aldo iti, para karing sablang meangu bie ming pengari, kapatad, kamag-anak, at sablang dinapat mayap kekami. Tanggapan mu sana iting panalangin mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Litanya para karing meangu bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpang atsu banua. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Dios Anak a mengabus king yatu. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Dios Espiritu Santo. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Santa Trinidad, metung a Dios. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Santa Maria. Ipanalangin mu la. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu la. Santang Birhen ding sablang birhen. Ipanalangin mu la. San Miguel. Ipanalangin mu la. San Gabriel. Ipanalangin mu la. San Rafael. Ipanalangin mu la. Ikong sablang anghel at arkanghel. Ipanalangin yu la. San Juan Bautista. Ipanalangin mu la. San Jose. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta. Ipanalangin yu la. San Pedro. Ipanalangin mu la. San Pablo. Ipanalangin mu la. San Juan. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin mu la. San Ignacio. Ipanalangin mu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu la. Santa Lucia. Ipanalangin mu la. Santa Barbara. Ipanalangin mu la. Santa Catalina. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin mu la. Santa Teresita. Ipanalangin mu la. Santa Teresa ning Calcutta. Ipanalangin mu la. San Agustin. Ipanalangin mu la. Santa Monica. Ipanalangin mu la. San Nicolas. Ipanalangin mu la. Santo Tomas. Ipanalangin mu la. San Matias. Ipanalangin mu la. Santo Domingo. Ipanalangin mu la. San Juan de Sahagun. Ipanalangin mu la. San Padre Pio. Ipanalangin mu la. Ikong sablang santo at santa ning Dios. Ipanalangin yu la. King sablang marok. Ikabus mu la, O Ginu. King bayat ning kekang hustisya. Ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablo. Ikabus mu la, O Ginu. King gutgut a konsyensya. Ikabus mu la, O Ginu. King lungkut a alang kasing para. Ikabus mu la, O Ginu. King aping e matatda. Ikabus mu la, O Ginu. King dimlang e mayampat. Ikabus mu la, O Ginu. King dulum a makapangilalit. Ikabus mu la, O Ginu. King makapangablad a tangis at ngulangul. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumu-yumuan mung lagyu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailasa mu at pangapaku king krus. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu at pangakutkut. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligaya mung pangasubling mebie. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaitas mu at pamagbalik king ligaya ning Ibpa. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Banal a Espiritung pikalub mu kekami. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mipnung ligaya king kawakasan ning panaun. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung alang anggang kapaynawan. Dinan mung alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan no sa ning sulu mung alang kapupusan. Manatili la sana king kapayapan. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi la, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, maging matatag ta sang manalakaran king katutuan at katuliran, anting kapagsadyan king panyatang nang pasibayu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, karing kekeng meyangu na bie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela kapayapan.